Текех хваттерсенче сивӗ мар, анчах та ӑшӑ памалли тапхӑрпа ҫыхӑннӑ ыйтусем ҫав-ҫавах нумай. Ҫакна Раҫҫей Федерацийӗн Президенчӗн Шупашкарти йышӑну пӳлӗмӗнче иртнӗ хӗрӳ лини те кӑтартса пачӗ. Кӑҫал ҫанталӑк сивӗрех тӑнӑран тата пӗр вӗҫӗмсӗр ҫумӑр ҫунӑран ӑшӑ памалли тапхӑр республикӑра ытти ҫулхипе танлаштарсан иртерех пуҫланчӗ. Авӑн уйӑхӗн 22-мӗшӗнчен ӑшӑ медицинӑпа вӗрентӳ учрежденисене ҫитрӗ. Апла пулин те хӑш-пӗр ача пахчинчи шӑпӑрлансем сивӗрех лараҫҫӗ-мӗн. Евгения Гавриловӑн ачи Шупашкар районӗнчи Карачура ялӗнчи ача пахчине ҫӳрет. Унта сивӗ пулнӑран пепкине вӑл куртка-шапкӑпа хӑварать. Паллах, кун пекки пулмалла мар. Ыйтӑва уҫӑмлатас тӗллевпе эпир Шупашкар районӗн администрацийӗпе ҫыхӑнтӑмӑр. Унта паян-ыран ку ҫитменлӗхе пӗтерессе пӗлтерчӗҫ. Шӑнкӑравлакансен ытларах пайне вара нумай хваттерлӗ ҫуртсенче халӗ те ӑшӑ ҫитменни пӑшӑрхантарать. Хӗрӳ лини вӑхӑтӗнче кашни ыйтӑва шута илчӗҫ. Яваплӑ организацисем патне ҫитерсе вӗсене мӗнле татса панине тӗрӗслеме шантарчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев.